Czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian. Bracia, ufność taką mamy przez Chrystusa ku Bogu. Nie jakobyśmy zdolni byli pomyśleć, co sami z siebie jako z siebie, ale zdolność nasza z Boga jest. On też uzdolnił nas, abyśmy się stali sługami nowego przymierza, nie według litery, ale według ducha, bo litera zabija, a duch ożywia. A jeśli posługa śmierci, wyryta literami na kamieniach, była w takiej chwale, że synowie Izraela nie mogli patrzeć na twarz mojżeszową dla jasności oblicza Jego, która zniknąć miała, jakoż więcej posługa ducha będzie w chwale. Albowiem jeśli chwałą jest posługa potępienia, daleko bardziej w chwałę obfitować będzie posługa sprawiedliwości.